Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Pertama, para rabu ngèrèng dân kaulâ para panjhennengngan kalabân acara ka'dinto sambhungè du'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pottra jhughân pottrè dân kaulâ para panjhennengngan sè ngajhi, asakola, nyarè èlmo è ka'dinto, ollèna bânnya' otabâ jhughân sakonè', mandhâr-mandhâr dhâddhi èlmo sè barokah. Amin, Allahumma. Yang sekaligus jhughân ana' panèka para rabu sadhâjâ mandhâr dhâddhi ana' saleh jhughân salehah. Amin, Allahumma. Amin. Karna konci dhâri sadhâjâna ana' panèka nyennengngè dâ' ka dân kaulâ para panjhennengngan dhunnya akhèrat. Kèto lakar ana' saleh. Manabi ana' ta' saleh, ta' maso' para rabu. Mèlana bâdâ hadis palapalna na'-kana' kassa' para rabu. "Idza mata ibnu Adam, idza mata ibnu Adam, idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalats." Mon la dân kaulâ para panjhennengngan na' potona Adam matè, semuanya terputus. Kecuali tello' ancan. Amal jariyah, ilmu manfaat, terakhir, waladun salih yad'u lahu, ana' sè saleh. Artèna manabi ana' ta' saleh, ta' maso'. Panjhennengngan andi' ana' 10, tapè sè saleh tello'an, iyâ sè dâpa' ka akhèrat sè apangghi bi' dân kaulâ para panjhennengngan nyaman bân senneng tello' rèya. Dâmma sè pètto', sè pètto' bânnè ana' rowa, rèng-ghârângan sè pètto' rowa. Naudzubillah para rabu, mandhâr salametta. Amin, Allahumma amin. Kita doakan mudah-mudahan èlmona ana' sè kaollè, ma' polè èllè èlmo bânnya' sakonè', mandhâr-mandhâr barokah, yang sekaligus arebbhânèpon ana' tolos dhâddhi orèng moljâ neng è dhunnya, lebbi-lebbi ghu'-lagghu' neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana' kènto para rabu sadhâjâ ampon bhâghus. Ana' kènto bhâghus, adâ' ana' jhubâ'. Can orèng malèng rèya jhubâ', can. Kèng mon ana'na bhâghus. Can orèng bhâjingan kènto jhubâ', kèng mon pottrana bhâghus. Napa polè pottrana kèyaè? Ponapa polè pottrana ustad? Napa polè dân kaulâ para panjhennengngan ghi' bânnè malèng, bânnè bhâjingan, ana'na malèng, bhâghus. Hanya saja, para rabu sadhâjâ, 80% sangat tergantung cara membina dân kaulâ para panjhennengngan. Onèng bhunten dân kaulâ para panjhennengngan mècè' ana'. Coma kènto para rabu. Sèttong bhâbhândhingan saos, ana' kènto bibit para rabu. Jhâ' sakèng koca' bibit, ana' rè bibit unggul, bibitnya sudah bagus. Tinggal cara tanam saja. Sè namen bhendher apa enjâ', kenna', teppa' napa bhunten. Cara namen ana' panèka. Mèlana manabi ulama hikam adhâbu, "Idfin wujudaka fi ardil khumul, fa inna kullama nabata mimma lam yudfan, lam yatimma nitajuhu." Ibarat orèng namen para rabu sadhâjâ, dân kaulâ para panjhennengngan namen bibit ka'dinto tamen fi ardil khumul, neng è tana sè subur, è tana sè bhâghus, tana sè landhu. Dhâddhi, mon men-tamennan nyarè tana sè bhâghus, tana landhu sesuai kalabân bibitta. Aponapa para rabu sadhâjâ? Fa inna kullama nabata mimma lam yudfan, lam yatimma nitajuhu. Bhârâng sè dân kaulâ para panjhennengngan sala tanam, lam yatimma nitajuhu, ta' bhâghus hasèlla. Bibit padi tamen ka sabâ. Mon bibit padi ètamen ka attas bâto, crèkè. Ngaghâli panjhennengngan. Bibiddhâ padi ètamen ka sabâ. Manabi ètamen ka tana kajâl, ètamen ka tana kerrèng, ètamen ka tana rosak, ta' dhâddhi padi, termaso' ana'. Ana' rè dân kaulâ para panjhennengngan namen pabhendher, ètamenna dâmma tang ana', iyâ. Nah, kènto-kènto para rabu sadhâjâ. Mon ana' ètemmenè partellon, sabâ neng è jembatan, ghir-pèngghirrâ songay, iyâ ta' dhâddhi ana' para rabu, dhâddhi rèng-ghârângan. Ma' taker èlmo. Ma' taker èlmo, tatakrama sè bânnya' para rabu sadhâjâ. Ana' rè kadhâng ta' towa jhâlân, ajhâlân ta' onèng, naudzubillah, mandhâr salametta. Amin, Allahumma amin. Somo-somo na'-kana' mangkèn kan, na'-kana' kèto para bu sadhâjâ, mon nompa' sepèda lat-nyanglat rowa, lat-nyanglat rowa, wuh, jhung santana pawangkowang para rabu. Ècopo' bânnya' na'-kana' kadhi kèto. Kèng ghulâ mon ka santrè ngoca', mon polana katon kasar bân bâlâk ka para rabu. Cong, orèng rè, Cong, mon nompa' sepèda motor sè pènter, arèya on-laon. Sè pènter rè on-laon. Mè' teppa' bâdâ majâdi'in, mè' bâdâ ghuruna, mè' bâdâ ustadta, mè' bâdâ orèng sè lebbi seppo. Sè pènter sè kan hormat, on-laon. Aro pènter nyamana. Mon sè pawangkowang lat-nyanglat, rowa bânnè pènter, rowa. Arowa korang ajhâr, Cong. Nèko bi' ghulâ para rabu. Mandhâr salamet ana' ghulâ bân sampèyan. Amin, Allahumma. Mèlana para bu sadhâjâ ngèrèng, ana' kèto pottra dhân ghulâ para panjhennengngan ampon saè para rabu sadhâjâ. Tinggal perbaikan dhân ghulâ para panjhennengngan. Kèrana dhân ghulâ para panjhennengngan onèng bhunten naman ana'. Bungkan tengghâng èssa para rabu, tekka' è tamanna odi'. Ngala' kan tengghâng, pas sabâ' neng è pèngghirra jhidhing, patèdung, pas tombu kèya. Padahal ta' è taman rowa. Kèng hasèlla ker-calèker para rabu, ta' bhâghus. Tapè mon cocok tanamnya bagus, carana bhâghus, èberri' buludhân karo para bu sadhâjâ, èrabât baik-baik, pola hasèl dhâri tanaman tengghâng nèka bhâghus. Èngghi napa èngghi? Mon kadhung salana, mon hasèlla pasti tidak maksimal. Mèlana ulama hikam wanti-wanti dâ' ka dhân ghulâ para panjhennengngan, "Idfin wujudaka fi ardil khumul, fa inna kullama nabata mimma lam yudfan, lam yatimma nitaju." Sènga', yâ, jhâ' sakèng ibadah orèng namen, tamen ka tana subur, tamen ka tana sè bhâghus, tamen tana sè landhu, terpaksa tidak, lam yatimma nitajuhu, ta' bhâghus hasèlla. Torè reng-sareng, ta' sakonè' para rabu, mon cè' lakar pènter namen, ta' sakonè' pottrana rèng tanè, ana'na orèng biyasa, tapè karna cara tanamnya bagus, hasèlla jhughân bhâghus. Andi' èlmo, tatakramana èngghi cè' bhâghus, arapa sè namen tao. Jhughân ta' sakonè' pottrana kèyaè gagal. Bânnya' pottrana kèyaè gagal. Terlena karna abâ'na kèyaè. Pottrana kèyaè, katon. Nga' ghânèka para bu sadhâjâ. Ta' sakonè', bânnya'. Tra-pottrana bânnya' sè budhu. Adhu. Adâ' remma para bu sadhâjâ. Èngghi ta' ngajhi, yâ. Engko' lora, yâ. Aman dâ' budi. Ghi. Mon lora ta' ngajhi, lora èngen. Tao ka lora èngen? Kèr-kèr, Pak. Lora, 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 lora èngen. Dârâ mèra, dârâ biru ta' ngajhi, dârâ èlongen. Morok ka ta' tao. Atanèya katon lora. Ah, la mahèla, Pak. Jhâ' tèro jârèya kèna, jhâ' tèro, arè lora, tèro, masal-sal kabbhi sapalakpak, Pak. Ampon, para, la mahèlap. Apa hèlap? Konslet 11.30 lèbât 10, mèrèng, wa. Kadhâng bâdâ orèng ngoca', "Hèlap, hèlap." Èkoca' hèlap nyèrèngè. Bâ, bâ, bâ. Ghellâ' èkoca' hèlap. Èkoca' hèlap, rè. Mèrèng. Jhâ' ngoca'an hèlap ka orèng ras-bârâs nganèka maè-maè torokop para rabu. Naudzubillah. Mandhâr salamet. Amin. Allahumma amin. Dhâddhi, ta' pasèra para bu sadhâjâ, dhân kaulâ para panjhennengngan andi' ana' ngèrèng kita hati-hati. Karena dalam aturan can kènèng Nabi, "Illa anna abawahu an yuhawwidanihi, au yunassiranihi, au yumajjisani." Hanya saja sangat tergantung ka rèng towana, imma ana' ècèta' akan menjadi orang Yahudi, atau ana' menjadi Nasrani, atau ana' menjadi Majusi, mèra biru, loros bunter, bincè, tergantung orèng towa, tergantung rèng towana. Mandhâr èpakellar kaulâ bân sampèyan. Amin, Allahumma. Sebenarnya para rabu sadhâjâ, Pangèran aparèng nè'mat duwâ'ân è antarana sè masenneng dâ' ka dhân kaulâ para panjhennengngan. Ponapa? Iyâ, ana'. Tong. Nomer duwâ', binè. Ana', binè, binè, ana'. Nèka nè'matta Pangèran. Tadâ' orèng rèkong bân tadâ' orèng sossa mon bi' Pangèran èberri' ana'. Ana' lahir ngonjhâng kèyaè, ngatorè kèyaè, tarètan bhulâ tangghâ, mon parlo dengan rombongan hadrah sakalipun. Bhunga andi' ana', alhamdulillah andi' ana'. Bhunga ta' bhunga? Bhunga. Arapa? Ana' nè'matta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong. Nomer duwâ', binè. Binè nèka nè'matta Pangèran, para bu sadhâjâ. Tadâ' orèng rèkong bân tadâ' orèng sossa mon bi' Pangèran èberri' binè. Wuh, mon kapan èberri' binè. Ma' polè orèng sè jhâ' lakar ghi' ta' abinè, sè jhât èjhâb abinè. Abinèya polè. Ghulâ kèng tako' ètemmo para rabu. Mon ngen-angen bâdâ. Arapa, yâ, ma' pas man-nyaman ghâllu ka abinè nèka? Karna abinè nèka para rabu sadhâjâ nè'matta Pangèran. Sangat istimewa, nè'mat yang sangat istimewa ètèmbhâng nè'mat-nè'mat sè laèn. Secara umum, para rabu sadhâjâ, lan-jhâlân ka sowarghâ rè ta' nyaman. Kapan lan-jhâlânna sowarghâ orèng lengnget kabbhi, ta' senneng. "Al-jannatu huffat bil makarih, wan naru huffat bis syahawat." Sowarghâ rèya pastè diliputi kalabân kalakowan sengka bân ta' nyaman. Kapan la lan-jhâlân sowarghâ lengnget, Pa'. Abhâjâng. Abhâjâng nèka lan-jhâlânna sowarghâ, ibadah, ghânjhârân. Kèng orèng adâ' lebur ka bhâjâng. Kèyaè padâ, por kèlap tekka kèyaè ta' lebur ka bhâjâng. Ma' abhâjâng, kèng èpakon Pangèran. Èjâ-kajâ, oh, èjâ-kajâ. Samè para rabu sadhâjâ. Duh, jhâ' dhing sobbhu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cermet ka bhindhâr sè adzan, adzan polè. Ghi' nyaman lon-kellon. Ta' abhâjâng dhusa, abhâjâng osa adus, karna ghi' buru merrè, la. Ngakè nèka para rabu sadhâjâ, adâ' rèng lebur ka abhâjâng, abhâjâng kèng èpakon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apasa? Pasa nèka ibadah, ghânjhârân, èjhâb sowarghâ. Tapè adâ' orèng lebur ka pasa. Arapa? Powasa lan-jhâlânna sowarghâ, orèng lesso kakabbhi. Biyasana pagi la bi' du pèrèng, ha, mon powasaan ta' ollè, osa ngantos malem sè adhâ'ârâ. Ngajhi, ngajhi nèka lan-jhâlânna sowarghâ, ibadah ghânjhârân sowarghâ. Tapè adâ' orèng lebur ka ngajhi, cermet para rabu sadhâjâ. Enga' nèka padahal èjhâb, wuh, ghânjhârânna rèng ngajhi nèka rajâ para rabu. Kanjeng Nabi pernah dhâbu, "Julusuka sa'atan fi majlis ilmin la taktub fi harfan wa la tamassu fi qalaman khairul laka min alfi rak'atin tatawwu'an." Alongghu sakejjhâ', ta' osa nolès, ta' osa nyèddhing pulpen. Poko' la alongghu, khairul laka min alfi rak'atin tatawwu'an, lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng 1000. Alongghu sakejjhâ', ta' osa nolès. Jangan penulis, pulpen ta' neggu'. Sampèyan neggu' pulpen? Adâ', neggu' korè'. Dâ' iyâ, aroko'. Tapè alongghu sakejjhâ' kè' kènto para ghânjhârânna, khairul laka min alfi rak'atin tatawwu'a. Lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng 1000. Alhamdulillah. Abhâjâng 1000. Jhâ' sakèng-takèng Èkarassa ta' nyaman ka pangasuh para rabu. Napa jhâ' ngakan marè, pon. Torè, Pa', molè, jhâ' ghulâ lesso kèya para rabu sadhâjâ. Ghânjhârân rè ollè, Pa'. Kèng Kè Madra'è adhâbu, "Adhu, 5 mennit." Èko. Dhâddhi, kèng lesso para rabu sadhâjâ. Ngajhi kènto para rabu sadhâjâ. Ibadah, ghânjhârân, sowarghâ. Orèng lesso, apasa. Ibadah, ghânjhârân, sowarghâ. Orèng lesso, abhâjâng, ibadah, sowarghâ, ghânjhârân orèng lesso. Kèng mon abinè, ibadah, ghânjhârân, sowarghâ, orèng lebur kakabbhi. Ma' polè orèng sè bârâs, ta' bârâs, orèng ta' bârâs, impoten, onèng impoten. Orèng impoten rè matè pellè ra, ta' kennèng angghuy. Mon ngèna-ngèna merri'è kèya ra, kèng tèngè èpapolong, tèdung dâ' iyâ. Ora mon neng lem tabun padâ bhâi para rabu sadhâjâ. Kèng tèmbhân ta' kennèng angghuy matè la. Nah, mon ibadah abinè nèka pas orèng ibadah ghânjhârân sowarghâ, orèng lebur kabbhi. Èngghi napa èngghi? Nè, tarèng mon can matematika, satu tambah satu, dua. Tapè mon abinè, bhunten, satu tambah satu, 140. Satu tambah satu, dua. Kèng mon abinè, satu tambah satu, 140. È dimma rèya rumus rèya? Can Kanjeng Nabi, "Rak'atani minal mutazawwij afdalu min sab'ina rak'atan minal azab." Dua rakaat salatta orèng alakè abinè bhâghusân bân 70 kalè. Angghep la 70, maka bhâghusân nèka. Bhâghusân bân 70 kalè orèng lancèng parabân abhâjâng. Lancèng parabân abhâjâng 70 kalè, bhâghusân orèng abinè sakalèyan. Arèya sakalèyan, mon abinè du kalè, kan 140. Satu tambah satu, 140. Abinè atorè. Kèng jhâ' patemmo mè' torkop bi' binèna dhika. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, mandhâr salamet para rabu. Amin, Allahumma. Nah, kita tahu bahwa ana' binè, binè ana' adalah nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ana' bhendher, mon ana' saleh, kèng mon ana' lopot, ana' rè panyakèt para rabu. Bânnya' mon ana' dhâddhi malèng kakabbhi. Ambu-ambu jhâ' arèmbi' polè. Jilid burit. Aro abudu panyakèt panjhennengngan. Sè towa'an malèng, nomer duwâ' tokang tèpo, nomer tello' adâ' tegghun binèna tatangghâ, nomer empa' tokang judi. Arapa jhâ' arèmbi'? Jilid buri'in. Kalowar panyakèt rowa. Ambu. Naudzubillah, mandhâr salamettâ. Amin, Allahumma. Nah, ternyata nikmat ana', ana' nikmat nèka mon ana' saleh, ana' bhâghus, moljâ neng è dhunnya, lebbi-lebbi ghu'-lagghu' neng ajunanèpon Allah Subhanahu. Tong, nomer duwâ', termasuk binè. Binè nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adâ' orèng rèkong, adâ' orèng sossa, mon èberri' binè bi' Allah. Kèng mon lopot andi' binè, binè rè panyakèt. Ulu, arèya lakèna koros kakabbhi rèya. Ma' tèker koros, dheng-dheng, yâ, mèkkèrè binèna. Naudzubillah, mandhâr salamettâ binè'an. Amin, Allahumma. Mèlana orèng nyarè binè panèka para rabu, bânnè nyarè dhing-manjhing. Nyarè binè, jhâ' nyarè dhing-manjhing, jhâ' nyarè la towa. Molaè ghân ghi' ngodâ, anyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa amalan salihan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wasi'a wa qalban khashi'a wa waladan saliha wa zaujatan jamilatan salihatan wa husnal khatimah. Arowa, molaè ghu-lagghu' anyo'on nga' jârèya. Jhâ' ngantos dhing towana. Dhing towa ghi' bhuru nyo'on binè. Iyâ, Pak, nemmoè lorong, Pak. Mulai pagi sudah kita mohon dâ' ka Allah, "Ghustè, abdhina anyo'ona èlmo manfaat. Ghustè, anyo'ona rezeki sè bânnya' barokah. Ghustè, anyo'ona lanjhâng omor. Ghustè, anyo'ona kalakowan bhâghus sè ètarèma." Terros kabbhi ka Pangèran, "Ghustè, abdhina anyo'on binè salehah, sè raddhin salehah, sè raddhin salehah." Amin, Allahumma. Anyo'on binè sè raddhin. Sè soleha polè. Raddhin mon bhâlengnger, èmo kèya lakèna para. Potè olaè sè lakè. Ta' bisa. Dhâddhi anyo'on sè soleha. Mèrana nyarè binè nèka jhâ' anu para rabu. Jhâ' bân-srombân. Jhâ' ngala' sanyamana. Jhâ' kadhâng na'-kana' nyarè binè nemmo neng Facebook, jhâ' neng pertemanan, jhâ' kobu. Mon ghun rèng binè' kèto bânnya' para rabu sadhâjâ. Orèng binè' kèto bânnya', kèng mon èsarè malarat. Mon ghun sèkor binè' bânnèngè partellon è Blumbungan, tèng pasaran, kol 8 ollè du bikep la. Aro, asalebbârân. Bân lagghu sarè, alebbâr, wah, binè'an. Bâdâ rèng atanya ka ghulâ para rabu. Bâdâ rèng atanya ka dhân, "Kèyaè, kadhi ponapa hokomma rèng binè' manabi alebbârân?" Ah, arèya mon rèng binè' alebbâr bânnè ghun dhusa, madhusa orèng laèn. Bânnè ghun haram, maharam orèng laèn. Bânnè ghun maksiat, menjadikan orèng laèn jhughân maksiat. Arapa? Alebbâr jârèya. Adâ' remma mon lebbâr para rabu sadhâjâ. Pabârâ'èn kèyaèna. Bâh, tatemmo bân cewek alebbârân èmo, Pak. Kaulâ nèka madrasah di tèmor, tèmor lorong. Compo' neng di bârâ'. Ghu-lagghu nèka mon bân pagi, lebbi-lebbi mon arè Ahad, anu, cè' pas orèng alari, dâ' lao'. Kaulâ mon entar ka madrasah, pastè tatemmo bân rèng binè' sè alebbârân ghânèka. Kaulâ nompa' sepèda, brrrr, nganèka. Nompa' sepèda, dâ' remma, pas, para rabu sadhâjâ, mon kadhung neng è adâ'ân. Pas cewek alebbârân, kokangnga konèng, para. Ta' èabâs man-èman. Èabâs arèya haram. Mon ngeddhem, tatabra' engko'. Bârâmma sè nyaman, abâs, san-mèsan salbut rèla. Atobât ka palakpak dhâggi'. Ghânèka mara. Ghulâ man-nyaman èntar ka sakola'an, èntar ka madrasah, nemmonana ustad, mangkèna ghuru para bu sadhâjâ, tatemmo bân cewek, sakè' ka lè'èr, sè ta' ngabâsa. Anèka normal ghânèka, bârâs, belum kencing manis, 20. Mon ta' parcajâ, ayu noro' ka bom pepelengngen bi' ghulâ. Enten, mesti. Dhâddhi binè panèka so'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Mondhâr-mandhâr, teppa' ka binè sè raddhin salihah. Amin. Allahumma. Wa zaujatan jamilatan salihatan wa husnal khatimah. Ana' poto sè salihah, termasuk binè sè salihah. Nah, jhâ' nyarè neng è jhâlân è rong-lorong rowa para rabu. Arowa jhâ' sakèng kellas, kellas tapai, rowa. Jhâ' sakèng kakanan, kellas tapai. Bârâmma? Tapai nèka para rabu abhângkang. Èjhuwâl è adâ'na pasar, neng è kalabângan, èjhuwâl 50 ta' paju. Orèng sapasar mècè' kabbhi, tèkèrra nyèlowan malolo para rabu. Èjhuwâl 50 ta' paju. Nyaman la tapai. Dhâddhi nè'-binè' modâ-modâ ghâllu, arowa sapopona tapai. Kan jhâ' dâ-modâ. Nga' ghânèka para bu sadhâjâ. Adâ' orèng mellè, Pak. Sakal-cengkalna orèng lakè', sabâ'-jubâ'na orèng lakè', ta' kèra nyarè binè sè lètèr. Ta' kèra para bu. Pagghun nyarè sè bhâghus. Kita cari orèng binè nèka sè neng pondhuk. Itu pun kadhâng è pondhuk ghi' ta' èjamin. Apa polè è lowar. Mandhâr salamet para rabu. Amin. Allahumma. Nah, mèla enten kaulâ mator, ana' binè, binè bân ana' nè'matta Allah Subhanahu. Kèng mon lopot mèccè' ana', ana' rè panyakèt. Kèng mon lopot andi' binè, binè rè panyakèt. Mandhâr salametta. Amin, Allahumma amin. Dâ' remma para bu sadhâjâ, kadhung dân kaulâ para panjhennengngan èparèngè amanah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mèccè' ana' panèka. Sèttong adalah kewajiban. Salaèn ana' panèka nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah kewajiban dân kaulâ para panjhennengngan, tanggung jawab dân kaulâ para panjhennengngan. Bârâmma, yâ, ana' sè bisa bhâghus? Ana' bisa bhâghus kènto para bu sadhâjâ, dhâri dân kaulâ para panjhennengngan biyasana mon sèttong bhâghus, ana'na rè noro' bhâghus. Kita mulai dhâri abâ' dhibi', panjhennengngan pabhâghus kadâ'. Mèlana bâdâ Kanjeng Nabi adhâbu, "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Bân pabhâghus ka rèng towana. Dân kaulâ para panjhennengngan pabhâghus ka rèng towa. Mon dân kaulâ para panjhennengngan bhâghus ka rèng towa, tabirrakum abna'ukum, maka ana' kaulâ bân sampèyan jhughân noro' bhâghus. Artèna, Panjhennengngan jhâ' manglo ana' malolo. Mon ana' kalèro bânnè ana'na malolo sè sala, sè towa rè akaca polè. Apa kèng engko' cengkal, yâ? Ma' tang ana' pas cengkal kèya. Jhâ' kadhâng paghuna'an sè panglo bi' sampèyan, "Cong, ma' kal-cengkal ghâllu bâ'na, ngala' ka sapana?" Iyâ ngala' ka dhika. Jhâ' pasanan ana' malolo. Mangkèn nèka para bu sadhâjâ, bânnè ghun ana' sè meller, bânnè ghun ana' sè manglet, bânnè ghun ana' sè ta' bhendher, sè towa padâ la. La padâ ta' bhendher la. Naudzubillah. Saporana para bu sadhâjâ, jhâreng ghulâ andi' ana' kèya para bu sadhâjâ. Samè. Ghulâ ana' tapan bâdâ Banyuanyar mangkèn. Tako' kèya dhâddhi ana' sè Ana' nèka ta' saè. Tapè sè jelas para bu sadhâjâ, ana' terro saè, ana' terro bhâghus, sè towa kadâ' pabhâghus. Mon can Safina, can kètab Safina rowa. Ana' omor 7 taon ajhâri abhâjâng. Ana' omor 7 taon ajhârin abhâjâng. Sekitar kellas tiga. Anggheplah kellas diniyah kellas sèttong. Omor 7 taon. 7 taon, 8, 9, 10, pagghun ta' abhâjâng ana' pokol. Ana' omor 10 taon pagghun ta' abhâjâng pokol. Mon eppa'na ta' abhâjâng, anjhengngaghi. Arè eppa'na sè ta' abhâjâng. Ana' soro abhâjâng eppa'na ngalèlèng ka bârâ' salèbârâ. Ana' apasa, ri-bâri'na apasa, Cong, kellar sabheddhuk, apasa sabheddhuk, kellar sarè, apasa sarè, eppa'na ta' apasa. Sè kemma sè sonnat arèya? Ana'na apa eppa'na? Eppa'na sonnat majân porot. Nga' ghânèka para rabu. Dhâddhi, can rèng dhisa rowa panyorot panyandher, panyorot panyandher. Dhâddhi, bânnè ghun ana' malolo la, pola dân ghulâ para panjhennengngan. Karna ngèfèk. Linttas nèka toron ongghu para rabu. Toron. Dhâddhi, ca'-oca' rèng towa, pagghun ngala', ghun ngala' ka lintassanna, sanèka para rabu sadhâjâ. Mèlana Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Bân pabhâghus ka rèng towana, ana' rowa malè bhâghus kèya.